Tola' abit calon karajâ, akarajâ 2018. Pak. Iya. Bagus. Ahmad Fa'aril nèko pon ongghâ. 30 padâ calon karajâ. Ter padâ bârâs salamon. Menika yakub, Lè'. Pak Biola. Talakong Bapak Nur. Napè polè Pak Biola ter tadâ' ka kendhil sen-busenna. Buka polè, Lè'. Ètèngghu buka polè. Sabbhân arè sè along-polong. Sabbhân arè sè along-polong. Jhâ' bâdâ sen-busenna. B. Nèko Pak Nur. B. Pak Ahyar pon ongghâ. Bilâ Pak Ahyar sè èkoca' tuan rumah. Bu. Tuan rumah. Anèko, Lè'. Ongghâ, Lè', Pak Ahyar, Lè'. Wa'na jâgâna Putri Family. Long-polong pacekka' jhânjhi. Iya. Long-polong pacekka' jhânjhi. Jhânjhi. Kartungan Sumarto. Molawi juga tak ketinggalan sadhâjâna dari Batuan. Sakanca'an pon padâ ongghâ, nèko padâ aberri' pèssè-pèssè. Sabbhân arè putra panaongan aberri' bâlânjhâ. Samoghâ ter sennengnga atè, ter tadâ' sen-busenna. Kalangkong.